Hi guys, aji apni khan ke mati bika la ekta moi share kuribole mon ase, ekdam bhal location te ase de. Apni khan ke judi commercial karne jaga lage, space, building banabole mon ase, school hobi, wedding function karne apni khan jaga ekta lage, open space lage, jaga dangor lage koile, ekdam bhal jaga ekta ase. Apni khan etu mati kinise koile any commercial purpose karne apni khan use kuribole paribo de. Apni khan kun yate para mati kinibo na, ekdam luck bhal hobo, rate ekdam reasonable ase, location la hisab te. Location hoi jabo Chekiye, etu Third Mile laga highway tu ase. Third Mile la highway, etu piche te, etu Chekiye gate apni khan dikhi ase na, etu Chekiye gate para location tu 3 minute ena te punchi jabo de, apni khan gari para jai ase koile ekdam osor te ase. Block 6 te thakibo, Hornbill School laga osor te ase de, Hornbill School age te ase de, etu par kurina ahibo. Hornbill School cross kurina ahi koile mati tu etu thakibo, etu main road tu ase. And mati karne yate already rasta banai di kena ase de. Mati tu etu ase, bishi dangor ase. Tinta bhag te ase, char pura thakibo. Tinta bhag la alag alag rate ase, etu bi moi apni khan ke share kuribo. Mati tu char pura ase de. Tinta bhag te price alag alag ase. Price ekdam reasonable ase according to the location. Aru yate la rate hisab para bi ekdam malik para komti rate te di ase. Direct owner ase. Malik la contact number description box te moi rakhi dibo de. First te moi ekbar mati tu dikhai dibo de apni khan ke de. Etu piche te alag alag jaga laga tinta jaga ase. Price rate koi dibo moi. Ekdam dangor mati ase, char pura mati ase de. Any size available. So mati ekbar first te dikhai dibo de. Mati la area tu yate para start ase. Road yate ase, ekdam black topping rasta ase, and Hornbill School age te ase. Chekiye para apni khan yate age te ahibo de. Hornbill School par kurina ahishe koile tu etu mati tu dikhibo. Four pura laga mati ase, ekdam dangor ase, bishi dangor ase de. Tinta bhag te mati tu di kena ase, bishi dangor ase. Yate para tate ase, hoile bi ending tu yate para nidikhibo de. To moi apni khan ke video tu ekbar pause kuri dibo. Etu location ase, plain ase de. Plain ase, apni khan ke feeling eku nalage. Plain ase. Ekdam bhal location ase, prime location ase de. And nala bi malik para yate dangor banai dise. Ekdam dangor nala banai di kena ase de. Aru ghor khan bi already bishi banai dise, set up kuri di kena ase ghor khan bi. Ekdam age tok ase. Etu age rasta tate bi ase de. Rasta tu etu khan ase de. Eneka kurina jabo de. Tate ase. To etu la rate ekta alag hobo de. Yate apni khan dikhi ase na? Etu yate ekta divider nishina ekta ase. Yate para etu opor age wala tu rate alag, etu la rate alag. Plain ase de. Etu hoi jabo. Apni khan dikhi ase. Ekdam bhal location ase de. Apni khan sabi, etu ase, etu ekta. Next tu etu ase. First la tu age te ase, second la tu etu hobo. Second rate yate para bhag hoi ja main dikhi ase. And third plot tu etu ase. Etu bi sabi ekdam plain ase. And ekdam yate mati manu khan bishi kini ase. Fast develop hoi ase de. Ghor khan bi bishi banai ase. To boundary tu age te dikha tu etu boundary. Boundary ase etu. Eneka ja tu. Etu khan sob boundary ase. Apni dikhi ase. Boundary tu etu hoi jabo. To tinta plot malik para bikai ase. Alag alag rate te ase de. Moi etia apni ke rate koi dibo. Mati tinta bhag te sell kura tu moi dikhai dise jaga tu apni khan ke. Etu jaga tu tate rasta apni khan para dikhi ase. Etu rasta laga back side wala la mati tu ase. Etu 220 square feet te 220. To moi bishi jaga te video banabole berai. Hoile bi location la hisab te dam tu etu ekdam bhal ase de. 220 tu ekdam reasonable ase, dam ase nokobi de. Etu bi fix nohoi, malik para kowa tu jodi tai ke phone call kurina, face to face kotha kurina mati kinise koile tu tai aru bi apni khan karne negotiate kuri dibo ena koise de. 220 square feet te etu area tu koina etu first plot la moi janai di ase de. Etia apni dikhi ase, etu second plot ase. Main road tate ase, ekdam osor te ase. Etu laga rate hobo 330. Etu bi fix nohoi, negotiate hobo de, rate tu de fix nohoi de. Rasta la osor laga plot tu etu thakibo. Tinta bhag ase, duita la tu moi koi dise. Etu rasta la osor laga plot ase. Etu laga rate ase square feet te 350. Etu bi negotiate hobo de. To location la hisab te price rate tu ekdam reasonable ase. Etu bi fix nohoi, malik para tu negotiate kuribo koise de. Mati tu village council laga under te ahe. Etu karne apni khan jetia mati tu kinibo, yate laga owner para pata khan bi apni khan la nam te banai na di dibo ena koise de. To eku jhamela nai, apni khan ahibi, pata bi banai dibo, etu piche te rate khan bi fix nohoi, malik para para tok negotiate kuri dibo ena koa etu bi janai di ase de. According to the location, ekdam bhal rate te di ase. Etu karne apni joldi joldi ahibi aru malik ke contact kuribi and malik para aru para tok price tu, rate tu negotiate kuribo koa tu etu moi apni ke through this video janai di ase de. So that's all with the video. Thank you so much.